بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المصنف حفظه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال: Maksiat, maksiat di tangan. Halaman 32. Maksiat, maksiat di tangan sangatlah banyak. Di antaranya, kata beliau, satu, mengurangi timbangan. Mengurangi timbangan, ukuran, takaran. Mengurangi timbangan, ukuran, dan takaran. Ini bisa terjadi ketika orang ini berprofesi jadi pedagang biasanya. Batimbang baras, batimbang galapung, batimbang pupuk, batimbang macam-macam ai. Ataupun dari segi ukuran, baukur tanah, baukur baju, kain, atau dari segi takaran, nang batakar-takar tah. Ini bisa terjadi paling banyak kepada si pedagang. Ini paling banyak terjadi. Kalau di kampung itu bisa terjadi, anu, napa nang gatah tu napa? Di kampung rajin gatah sagi ampat tah. Di dalamnya isi buhannya batu. Sakira barat. Jadi nang tukang tukar ini tahu timbang, tahu anu ai. Uma, barat banar manjuut, sakali dibalah di pabrik, harau batu isinya. Nah, itu bisa terjadi ta. Artinya nang manjuali gatah ini handak mambarati supaya banyak duitnya. Haram itu, haram, badusa, tangannya badusa, hasil nang dijualnya itu haram jua. Nah, makanya bila orang-orang badagang nang terkait timbangan kah, ukuran kah, takaran kah, usahakan labihi. Misalnya, kita orang manukar pupuk lawan kita sakilo, labihi pada sakilo tu, saapakah labihnya, asal labih. Nah, sakira kita tu ada dapat pahala lebihnya. Jangan kurang. Bisa jua rajin dacing diakalani buhannya. Nang baandak batu kah badahulu di bawahnya rajin. Ada jua pedagang-pedagang nakal itu ngarannya. Kada baberkat, dagangannya kada baberkat, duitnya haram. Makanakan ka bini, makanakan ka anak. Kasian anak lawan bini. Barii pulang lawan guru, guru pulang nang mauk. Han ya ta, purun banar bari makani duit ka bini, anak, han sagalanya tah. Haram, haram, tangannya badusa dan hasilnya haram. Kemudian yang kedua, mencuri milik orang lain. Diharamkan walaupun atas jalan bergaya-gaya. Bahasa kita begaya-gaya, bermain-main. Mancuntan ampun urang walaupun bamain-main, haram hukumnya. Sandal kawan dipatak, bamain-main haja. Kena jarku anu ai, haram saat itu tuh haram, saat inya kada membulikakan tuh nah haram ngarannya. Apalagi mencuntan bujuran ampun urang diambilnya. Jangankan artinya maambil bakurinah nang nyata-nyata banda itu baandak di rumah urang, ampun urang, ataupun misalnya berbentuk buah baandak di kabun urang. Jangankan nang nyata-nyata kaitu, nang buah urang taka halaman kita, itu kada kawa diambil. Ulun bisi pohon rambutan, ganal rambutannya, bacakang-cakang hudah nah kamana-mana dahannya. Imbah itu, anu, dahannya manyubalah ka rumah Ustadz Hindra nih, pas batatai misalnya rumah. Jadi, dahannya ngini nyubalah ka wadah Ustadz Hindra. Maka nang paling labat ka wadah Guru Hindra nih, nang paling labat buahnya. Anu, pohonnya ampun ulun, tapi lantur buahnya ka tanah Guru Hindra. Bolehlah Guru Hindra maambil kada bapadah wan ulun? Kada boleh. Maling itu ngarannya. Bila kada bapadah. Nah, jadi dimapa pamacahannya nang baik? Nang pamacahannya nang baik tu sama-sama paham. Kita nang ampun pohon, barii papadah lawan urang nang pohon kita manjalar tadi. Anu, Guru Hindra, mun handak rambutan tu putik ha. Nah, bagus kaitu ta. Mun kada handak mambari urang, tatak dahannya, jangan sampai malalar ka wadah urang. Kaitu. Bila kada handak babagi, tatak ranai. Nah, bila nang bagus tu biar haja dahannya anu ka wadah urang, tapi baakuran badudua. Artinya mun handak mutik, putik ha, kaitu tah. Sakalinya imbah dibari pasan, harau habiskan urang mutik. Saurang mamadahi putik ha, basangkutakan urang karung. Maka nang paling labat nang tiba ka rumah urang tadi. Ha, itu tu harus dipacahakan bujur-bujur ta. Nang kaitu haja kita mun kada bapadah haram hukumnya, apalagi bakurinah mamutik ampun urang. Makinnya ai. Pohon durian kada sawat ampun tanah, ampun pohon nang maambil. Udah tadahulu maling. Sama pisang kaitu jua, kada sawat nang mananam, nang nabang tadahulu maling. Jangan, jangan, kasian urang. Bakurinah manaiki rumah urang, maambil sagala macam. Haram hukumnya. Jangankan naik ka rumah urang tu baambil lah, malihati rumah urang tu kada baizin tu sudah dusa, mata pang nang badusa. Sawat baambil, haram jadinya, dusa tangan, dusa mata dapat, dusa tangan dapat. Mancuntan. Amun misalnya kita maambil ampun kita jua, nah tu kada papa. Misal, ada maling maambil duit kita atau maambil amas kita. Kita ni pinandu bentuk amas kita atau wadah duit kita nang diangkutnya tu. Kita iringi malingnya. Pas malingnya ini ka WC, kita ambil ampunnya tadi. Nah, itu kada maling, karena kita maambil ampun kita. Ampun kita dibawa maling, kita iringi, lalu kita ambil pulang, tu lain maling ngarannya. Maambil ampun kita ja. Nah, maka mencuri milik orang lain hukumnya haram. Yang ketiga, merampok. Sama aja jua, cuma merampok ni takasar pada maling. Merampok ni biasanya bahasa Arabnya qati'ut tariq. Qati'ut tariq tu artinya penyamun. Penyamun atau perampok lah bahasa kita. Nah, perampok atau penyamun ini biasanya bila inya maambil, kada hanya sekadar maambil harta, tapi dengan ancaman. Biasanya tatambahannya ada ancaman. Unjuk kada jar. Bila kada maunjuk, kubunuh. Unjuk kada. Nah, itu tuh biasanya perampok kaitu. Kalau maling ni urang guringan, copet. Nah, urang guringan, copet. Orang kadada di rumah, naikinya nah itu maling biasanya. Kalau perampok nih biasa diikuti dengan kekerasan. Melawan kita, bunuhnya. Bunuhnya itu. Jadi guru, mun rumah kana rampok kaya apa itu? Harus dilawan kah, badiam haja kah? Sarah pian ai. Tapi mun misalnya ulun malawan guru, malingnya mati, badusa lah ulun tabunuh parampok nang handak mambunuh kita? Kada. Kada badusa. Karena kewajiban kita mempertahankan atau membela diri, membela keluarga, membela harta. Itu diwajibakan dalam agama. Jadi kalau pian misalnya di, naudzubillah min dzalik, ada orang misalnya rumahnya dinaiki maling, tapi orang ini bisa main. Bakuntau bisa, taekwondo bisa, saraba macam bisa, malingnya baparang, inya taguh. Taguh nih ditimpas kada anu, mantul. Nah, pas bakalahi wan sidin, perampoknya nah mati. Badusa lah sidin tak? Kada. Sidin itu membela harta, membela keluarga ngarannya. Kada badusa itu. Kemudian yang keempat, mengambil pungutan liar. Nah, ini hati-hati nih. Jar Rasulullah, "La yadkhulul jannata sahibu maksin." Kada pacang masuk surga urang nang maambil pungli, singkatannya pungli, kapanjangannya pungutan liar. Apa arti pungutan liar? Pungutan liar itu adalah pungutan yang diambil tanpa berdasarkan hukum agama dan negara. Itu pungutan liar ngarannya. Bila lalu di sini, wajib bayar wan aku. Aku ni siapa? Suruhan negara kah mamungut? Atau dibetulkan menurut agama? Mun kadada dibetulkan kadua-duanya, berarti pungli ngarannya. Haram itu. Pungutan liar. Bahasa lainnya uang keamanan, jar. Bahasa lainnya tah. Minta maaf lah, jadi bubuhan tacut-tacut, bubuhan preman-preman, bila lalu di sini jatah preman. Bila lalu di sini uang keamanan, wajib bayar. Bila kada, selesai kena tengah jalan situ. Nah, ini nang mamungut ini sahibu maks, jar Nabi. La yadkhulul jannata sahibu maksin, kada pacang masuk surga urang nang maambil pungutan liar. Hati-hati itu. Bapa mamungut-mungut anu mamintai urang, maka batikas pulang. Buang uang bulanan jar, uang keamanan. Bila kada sekian, selesai situ jar. Situ handak aman kah? Handak kada kah? Bila orang bayar, aman. Bila kada bayar, diganggunya. Haram itu. Siapapun urangnya, entah itu rakyat biasa atau urang nang disebut aparat, bila memungut nang kada berdasarkan hukum negara dan hukum agama, pungli ngarannya. Sahibu maks bahasa Arabnya. La yadkhulul jannata sahibu maksin, kada masuk surga jar Nabi nang mamungut secara liar. Siapapun orangnya, entah orang awam, entah aparat atau pejabat, semuanya kada peduli. Pokoknya bila kada berdasarkan hukum, pungli ngarannya, haram itu duitnya. Nah, dusa di tangan mengambil pungutan liar. Hati-hati tak. Ada orang betakun lawan ulun. Ulun ni guru ai jar. Bila ada acara, acara ganal nih. Itu kan parkiran banyak lo. Parkiran banyak, parkiran. Imbah itu jar, ada tanah urang guru ai kusung. Tanah urang. Ulun pasangi tali rapia. Ulun pasangi tali rapia. Artinya kan kantong parkir itu tak. Imbah tuntung, urang bulikan, bediam inya di muka tak. Sumbangan sukarela. Inya nih betakun nih, "Bulih lah guru," jar. "Duitnya tuh kayaknya halal kah apa kada?" Jar urang, "Karena ikam batakun, aku menjawab. Ikam jangan tasinggung. Ikam mamasang tali di tanah urang tuh hak ikam apa? Itu tanah urang. Jaka tanah ikam, ikam pasangi tali rapia, halal. Ikam jadikan kantong parkir, tanah ikam. Ini tanah urang. Ikam pasangi tali rapia, ikam jadikan kantong parkir, adalah ikam bapadah lawan nang ampun tanah? Masalahnya tuh adalah bapadah wan nang ampun tanah? Nang ampun tanah maijini apa kada?" "Busiah," jar nang ampun tanah, "aku kada ridho." Nah, kanam kita. Kaya apa duitnya urang kada ridho? Tanah, tanah urang. Oh, maka arinya hujan. Licak, lunau, lidat tanah urang. Habis ai. Bujur tanah tu tanah kosong, tapi ampun urang, jangan dipakai mun kada baijin lawan nang ampunnya. Hati-hati itu. Nah, ini kisah nang bujurnya nih lah. "Umai guru lah," jar. "Kira-kira ah," jar, "mau acara ganal kaya itu kada mungkin jua nang ampun tanah kada maijini." Eh, belum tantu. Hati urang siapa nang tahu? Dalam lautan bisa diduga, isi hati manusia siapa yang tahu? Hei, apa? Jar kita bulih, busiah jar urang kada, napa? Nah, kada kawa. Pokoknya bila handak makai ampun urang wajib izin. Kaya itu tuh jawabannya. Nah, ingatakan ja ulun dulu, jangan sing pasang-pasang tali rapia, busiah nang ampun tanah kada ridho, ya, Pak. Haram kita mamakai tanah urang, urang kada maijini. Bebaya tanah ha ja bakurang kada. Nah, ampun urang kaya apa? Jangan tapi mauk. Ampun urang. Dasar pamalar jar nang ampunnya jar. Nah, iya pulang, layau ke mana-mana. Intinya ampun urang jangan dipakai, jangan diambil manfaat. Habis kisah mun urangnya kada maijini, kaya itu urang. Macam-macam. Ampun urang kaya apa? Nah, itulah tu nang keempat, mengambil pungli atau pungutan liar. Yang kelima, mengambil dengan cara haram. Mengambil dengan cara haram. Haram jua jadinya, badusa jua tangan. Mengambil dengan cara haram. Nang lain ampun kita, kita ambil, nah haram tu. Lain hak kita, kita ambil, haram. Nang bagawi kawan, nang maambil upahnya kita. Haram ngarannya, kanyamanan. Kemudian yang keenam, khianat. Tangan kita nih bahianat lah. Anu, apa, hianatnya tangan nih misalnya memalsukan tanda tangan. Bisa lah orang wahini memalsukan tanda tangan? Bisa banar. Mbah, apalagi ada hal-hal penting nang dirabutakan, oh, tanda tangan dipalsuakan. Hati-hati itulah, ada pidananya pian, jangan coba-coba maniru-niru tanda tangan urang. Malsuakan tuh hianat tangan tuh, contohnya seperti itu. Atau hianatnya tangan ini di padang kadap, misalnya bahahar. Tahu lah pian bahahar? Misalnya lampu mati, tacampur lakian wan binian, lu bahahar ha nah tangan. Nah, hianat ngarannya tangan tuh. Atau di pasar orang jajal, jajal bakajal, sengaja tangan bahahar nah, kisah tahangkup, nah, napa-napa kada dijapai. Hianat jua ngarannya tangan tuh. Yang ketujuh, membunuh. Nah, membunuh dengan tangannya, berarti tangannya nang badusa. Mun membunuh lawan batisnya, berarti batisnya nang badusa. Bisa lah guru jar orang bunuh wan batis, bisa banar. Bagi palir orang sipaknya. Jadi nang kana sipak kada kawa bahinak lagi, mati. Badusa batisnya. Cuma kebanyakan orang membunuh tuh pakai tangan, biasanya mengikuti lading, mengikuti parang dan lain-lain tuh pakai tangan biasanya. Nah, maka tangan yang digunakan untuk membunuh badusa ganal, ganal dosanya. Dikisos tuh, anu, mun hukum Islam nyawa bayar nyawa itu hanyar habis dosanya. Yang kedelapan, memukul dengan tanpa sebenarnya. Nah, inya memukul ada nang bulih dalam agama. Ada ini memukul tanpa dasar agama, haram hukumnya. Kalau memukul nang disuruh itu contohnya anak umur 10 tahun kada mau sumbahyang, kada mau puasa Ramadan, kuitan memukul inya halal, bahkan wajib memukulnya. Wajib memukulnya. Tapi tetap ai dalam catatan mukulnya ini kada maulah cidera. Nah, mun menimbulkan sakit sedikit tuh kada apa-apa. Plak, kita tapak. Sakira inya jara, langsung nangis inya karena tapak tuh. Gara-gara inya kada sumbahyang kita pukul, wajib itu. Tapi jara inya kada sumbahyang. Nah, itu kewajiban kuitan. Bahkan kuitan nang kada mamukul badusa hukumnya. Kasian guru ai inya aja. Nah, kasian di dunia ni kah atau kasian kena pian kah ditariknya ka naraka jua? Baik dipukul di dunia ni sakit satumat ja. Kada puasa Ramadan gitu jua tuh, pukul bila umurnya 10 tahun. Apalagi bujang kada sing puasaan. Bujang sudah balig kada sing puasaan, gancangi pukulannya sakit. Kada sing sumbahyangan kaya apa. Nah, memukul bini wani lawan laki bolehlah dipukul kalau sudah masuk tahapannya pukul. Pertama diberi nasihat, padahi ja. Kita nasihati bagamat, melawan. Isuk nasihati pulang dulu bagamat. Lihatakan sampai 3 hari. Melawan pulang. Ah, sadang dah tak. Ambil tangannya, plak, tapak. Tapi di telapak tangan napak tuh. Di sini pian tangkap polisi. Bau. Mun inya melaporakan, masuk kam penjara lakinya. Sini ja napak, nah, ambil tangannya. Sini kam, tapak. Tuh gin sakit di telapak tangan nih. Nah, tapi memberi efek jera lawan bibinian nang kada paasian tadi. Jar bibinian tuh bila ditapak di tangan, lakas paasian. Tapi bila ditampiling di muha, nya kada paasian, malah melawan. Buktinya melawan, ya laporakannya ke polisi itu nah. Jadi menapaknya di telapak tangan tuh nah. Boleh ya di belakang sini boleh jua, naplak boleh jua. Muka belakang ini boleh aja. Kemudian yang kesembilan, mengambil atau menerima suap atau memberikannya. Rasulullah bersabda, "La'anallahu rashi wal murtashi fil hukmi." Allah melaknat orang yang menyogok dan orang yang disogok. Dosanya ganal nih lah, sogok menyogok nih ganal dosanya. Dan ini bisa terjadi di mana saja. Bahkan naudzubillah min dzalik, untuk mendapatkan satu kedudukan pun bila kada pakai sogok menyogok kada mau duduk. Untuk mendapatkan satu pekerjaan pun kadang-kadang harus melewati sogok menyogok. Naudzubillah min dzalik lah. Budaya sogok menyogok itu bila sudah mendarah daging, maulah negara kita kada baik. Jadi mental-mentalnya nih mental sogok, mental suap. Itu tarus tak. Handak duduk di mana ikam? Oh, jadi kapala anu kah? Wani piro? Itu tuh bila sudah membudaya, kadada nang baiknya lagi. Kadada nang warasnya lagi ujung-ujungnya. Nah, sehingga untuk mencari satu keberkahan di sebuah negara itu sangat susah. Kenapa? Awal-awalnya haja sudah memakai sogok menyogok. Uyuh banar jadinya kita. Keberkahan itu dicabuti Allah gara-gara sogok menyogok ini terjadi di mana-mana. Kemudian yang ke-10, membakar hewan dengan api, kecuali apabila hewan itu mengganggu atau menyakiti. Membakar hewan dengan api hukumnya haram. Ibarat darurat pun jangan dulu dibakar inya. Manggalah-galah haja, digalah-galah haja inya. Kan masih banyak cara lain membunuh hewan bukan dengan api. Kanapa jar maka diharamkan? Karena yang berhak membakar makhluk itu hanya Sang Pencipta. Kalau sesama makhluk dilarang untuk membakar. Loko ai pian ada samut kena timbul ditumpahi Pertamax. Cucul pakai api. Oh, masamut teh habis. Hangit samut berataan. Sarangnya sing ganalan, salukutnya berataan. Ya Allah, kasihan samut. Samut ni termasuk binatang yang haram dibunuh. Jadi kecuali inya mengganggu lah, munnya kada mengganggu tu jangan dibunuh. Munnya besarang di bawah ranjang kita, tapaksa ai kita usir. Kada kita usir, awak pacang sangatinya. Jangan dibakar inya lah. Mun mambakar sudah nang disumbalih, sudah dikuliti, siap handak dimakan, nah, tu ngarannya membakar handak makan, kada papa. Bulih ayam bakar, itik panggang, sapi panggang, anu, kambing guling, kada papa itu. Ini nang lagi hidup nih, ditumpahi api salukut. Supaya kambingnya tu praktis guru ai, jangan tapi diguling-guling, tumpahi Pertamax langsung salukut hidup-hidup. Haram. Jangan tapi dianggap enteng. Nah, nang bisa terjadi kaya ini, ini nyamuk. Nyamuk, nya ada nang iseng rajin. Tabalujur lampu mati. Lampu duduk di rumah, lampu teplok, lampu duduk. Nging, jar nyamuk. Maka nyamuknya bari muar, bukah ka kiri pulang. Nging, digalah. Nging, nging, jeba anu. Saikung ja nyamuknya. Plak, dapat sidin. Sakalinya kada mati. Nah, himung banar sidin. Nah, kuncang-kuncang sidin. Atau nyamuknya dikanyangi dulu. Syut, inya kanyang sampai bangkak parutnya. Tup, tukupi. Kuncang-kuncang sidin. Nah, nyamuk asa kana gampa. Mbah dikuncang, teler nyamuknya tarabang kada kawa, parut barat wan anu. Cabutinya batisnya sabilah-sabilah. Mbah tuntung cabuti nang kaya itu, cuculnya ka api, cuprak aja bunyinya. Haram hukumnya. Mana manyiksa, mana membakar. Dua tak, dosanya double. Handak mati itu mati iran ai. Plak, selesai. Ini tiwas ikam muar aku jar. Nah, jar cabuti kurang gawian. Heeh. Kemudian yang ke-11, menyiksa hewan. Nah, berdosa jua tu tangannya nang menyiksa hewan. Kucing behimat inya mamupuh. Plak, plak, tampilingnya. Puk, puk, pakai sesapu pulang. Ujungnya, ujung-ujungnya ambilakannya parang, buntutnya tataknya saikit. Kada sabukuan saikit. Blak. Wow, jar kucing bukah. Nah, haram hukumnya menyiksa hewan. Atau menggaduh kucing tapi kada diberi makani. Kurung di kurungan diberi makani kada, sampai mati inya, haram hukumnya. Atau beistilah dilapari ja, 3 hari disuruh kada diberi makani, haram. Bila pian bagaduhan wajib bari makani, tu prinsipnya kaya itu. Binatang apa haja nang pian gaduh, wajib pian bari makani. Bila pian kada handak bari makan, lapas. Lapas, suruh inya cari makan sorangan. Nah, itu. Bagaduhan hayam 2-3 hari ada diberi makani. Kurus hayam. Maungut hayam kada batanaga. Bari maras inya, kucing gitu jua. Bagaduh biruang pian. Bagaduh biruang di rumah. Tapi ada diberi makani, haram jua. Pian harus bari makani inya. Bagaduh buaya di rumah. Bari makani inya, cariakan hayam ka pasar. Itu. Saurang ampun rumah makan iwak karing, buaya makan ayam. Taharat buaya makanan pada saurang. Ya Allah ya Rabbi. Taharat gaduhan makan pada saurang. Sasian banar. Nah, intinya bila pian bagaduhan, pian wajib mambari makan. Bila pian kada mambari makan ni ngarannya manyiksa itu, manyiksa. Jadi manyiksa tu kada hanya mamukuli, mahantam, kada hanya itu. Sapi itu aur disuruh mambajak sawah atau disuruh maangkut napa, garubak, tapi kada dibari makan ni, ya haram hukumnya. Ya, zaman Rasulullah ta pernah ada unta bahamuk, bahamuk di tangah pasar. Unta ni pian bila inya baamuk, dada nang waninya mahalangi. Coba pian halangi, mati pian jajaknya wan batisnya ngintu. Batisnya nang inya manyipak ngintu, apalagi sampai jajaknya. Unta tu bila inya sarik kada maingat. Inya bakuciak gin suaranya tu melengking, nyaring. Apalagi untanya batianan. Beh, itu pian nyaring kuciaknya. Unta ni baamuk di tangah pasar. Bubuhan nang jagau-jagaunya di Makkah waktu itu, dada nang waninya menenangkan unta tu, dada. Jadi jar saikung bapandir, nang kawa menenangkan unta ni saikung ja, Muhammad ja buhannya ai jar. Jar bubuhannya nang kapir nih. Iya jua. Buhannya tu wani nuruni. Aku yakin ja munnya Muhammad ja nuruni jar. Pasti jar, mau ampih unta ni baamuk. Datang ai saikung maambili Nabi. Muhammad jar, tulungi pang kami jar. Di tangah pasar tu nah, unta baamuk. Datang Nabi manolong. Ayo pian. Datang Nabi. Nya waktu itu nang kafir masih ada, nang Islam sudah lumayan. Datang Nabi ke tengah pasar. Unta tu melihat Nabi mulai jauh, itu sudah mulai berkurang sariknya. Hanyar melihat Nabi mulai jauh. Nah, asalnya nah bahantak-hantak kaya itu. Melihat Nabi mulai berkurang. Diparaki oleh Nabi, pusut sidin unta tu. Nah, jar mamarakakan muntungnya ka talinga Nabi. Nah, bapandir-pandir unta tu. Nah, jar, ungap-ungap muntungnya. Nabi paham. Ujar Nabi, "Siapa ampunnya unta ini?" Jar Arab Badui nih. Arab Badui itu artinya Arab pedalaman. Angkat tangan. "Ulun, ya Rasulullah." "Sini ikam," jar Nabi. "Ikam tahu lah jadi unta ikam ni baamuk? Unta ikam ni kada sawat istirahat. Ikam suruh bagawi, ikam suruh bagawi, ikam suruh bagawi, makanan kada teratur dan makanannya kada cukup, istirahatnya kada cukup. Wajar inya baamuk, inya tadi babisik wan aku," jar Nabi, mamadahi aku. Nabi ni bujuran paham lah, ni Nabi paham bujur bahasa binatang tu, lain Mama Gupron. Itu mauk ngintu. Kisah samut lah apalah. Bahasa samut ja. Apa-apa kah? Kalau Nabi ini dasar sidin paham. Jadi jar Arab Badui, "Amun kaitu Rasulullah ai, karena onta ini dapat kehormatan khusus dari pian, pian menenangkan, pian memberikan kenyamanan lawan inya. Mulai hari ini onta ni kada boleh lagi bagawi. Mulai hari ini onta ni spesial badiam dalam kurungan, makan, guring, kawin, bila inya handak kawin, itu ja. Makan, guring, bahira, jar bahasa kita, itu ja lagi. Bagawi kada lagi, diistimewakan oleh Arab Badui. Kenapa? Berkat onta ini langsung bersentuhan dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya siapa haja nang terkait dengan Nabi Muhammad tu langsung jadi mulia. Langsung pian jadi mulia. Onta tu awalnya kadada napa-napa. Tapi karena inya dipusut oleh Nabi, ditenangkan oleh Nabi, bahkan inya kawa curhat dengan Nabi. Setelah itu si ampunnya memberikan kebebasan penuh kepada onta tadi. Han bisa baamuk binatang tu. Makanya mun makanannya kada cukup, hati-hati. Jangan handak bagaduhan mun kada pacang tabari makani. Gaduhan sing banyakan. Kucing tujuh macam. Mulai kucing Arab sampai kucing Afrika, sampai kucing kalua. Tujuh macam kucing digaduh. Mambari makani kulir, Nah, haram itu. Mun kada cukup makanannya, manyiksa inya ngarannya. Kucing ada digaduh, tadung ada. Tadung ni macam-macam, mulai nang bawisa sampai nang malilit wara. Urang hobi pang lah bagaduhan, kada kawa ai, cuman ingatakan tu makanannya tu nah. Kemudian yang ke-12, main dadu. Rasulullah bersabda, "Man la'iba bin nardi faqad asallaha wa rasulah." Barang siapa yang bermain dadu, maka sungguh telah berbuat maksiat ia kepada Allah dan Rasul-Nya. Nguncang dadu, main dadu, haram. Wahini ada nang bangat pada dadu, slot. Apa ngarannya? Judol kah? Judi online. Main slot 40, 50 jutanya habis, kada karasaan. Habang mata. Nah, jar. Ish, ngolnya, jar. Kaya ini tarus tak? Pling, ja manang sakali. Manang sakali nih. Katagihan tak? Katagihan. Tet, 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 saldo habis, batangah malaman. Kirimi pang aku anu dana. Kirimi pang dana, batangah malaman minta kirimi dana. Barang ai liwat OVO kah, liwat Dana kah, GoPay kah, apa kah. Rekeningku kah, pokoknya kirimilah, wahini nah, darurat nah. Jurang handak nukar napa, anu, bini ja sakit parut, bungul padahalnya bini sakit parut. Sakali dicek main slot barangnya. Ingatakanlah, nang anum-anum nih khususnya, kada nang anum, nang tuha gin bisa ai jua. Bila tamulai main-main nang kakaitu, biasanya biar habis ya sanggup bahutang. Han. Ada nang samalaman malam itu 50 juta habis. 50 juta habis. Samalaman malam itu ja. Gara-gara mata kada guring, HP, ini nah main. Saldo beisi di rekening 50 juta. Nah, pasang tarus. Nah, ada anunya, napa, mutasi rekening. Sekali anu, 2 juta mainakan. Wih, asa ada harapan manang, labuh 10 juta bakajut. Wah, kalah pulang. Ah, awas ikam, kupasangi 15 nah, bila manang nyaman aku membalas ikam, jar. Wah, main pulang. Pung, habis 50 juta. Nah, subuh taungut. Mata habang, awak panas, hati kada nyaman. Napa? 50 juta ni duit kuitan 15 itu. Duit mintuha 15. Duit saurang 20 juta lawan bini, tu gin gasan nukar kabab, gasan nukar susu, gasan nukar gula, nukar baras. Habis. Nah, kamana bapikir? Ujung-ujungnya cacarian kawan tu. Kawa kawal bahutang ja, darurat banar. Berapa? 50 juta, mungol ja kawan banyaknya. Aku ja di kantong jurang 7 juta setengah aja baduit, kawan 50. Apa? Ayo pian. Kada saikung dua nang gila gara-gara slot tu, kada saikung badua. Nang habis bujuran takarik, takarik bujuran habis. Handak maulah rumah mangkrak jadinya, lawan urang tahutang, di kampung takalahi, itu gara-gara slot tu. Hati-hati pian. Jangan tapi hakun dibungulani oleh online-online nang kaya itu. Tahakun binian saikit, mun binian inya paling Shopee Pay tu pang dah, Shopee, Shopee. Tring ja karanjang kuning, hahalat sahari datang pakitan ka rumah. Sama ai pang jua pada mahabisakan duit, cuma bandanya ada. Tapi itu kan inya bilanja, lain main judi. Tapi tatap ai binian ai, rekening laki ini, uma ya Allah, satumat surut. Napa karanjang kuning masuk tarus? Ya Allah, bibinian. Hati-hati pian, bini pian, Pak. Nang bisa mamicik-micik nang Shopee-Shopee itu bahaya jua nintu. Bilanja haja gawian. Ya Allah, hah. Nya murah-murah pang di Shopee itu. Maka binian ni bila sudah tadangar harga murah, ya Allah, hai. Kada kisah tu pang, buat tarus. Nang ini harat, nang ngintu harat, buat pulang. Takur gajih laki sabulan. Han. Ada nang diunjuki laki kartu kredit, habis ai bayari hutangnya wara. Cuma mun ngaran bilanja, bulih-bulih haja, ya lo. Cuma ingatakan ai, bila besar pasak daripada tiang, kada pacang sugih. Nah, ada nang ini kada, lakiannya ni main judi. Nang ini pang penyakit pekat, penyakit masyarakat. Penyakit masyarakat itu tiga penyakitnya. Satu, judi. Dua, mabok. Tiga, zina. Ini penyakit masyarakat. Bila orang tu gila judi, biasanya membahanu bila mauk kakawanannya mabok pang jua. Mabok tu bervariasi. Bilanya tauntal nah pina nang uyah, uyah mana ngintu? Uyah luar negeri lah. Nah, tauntal uyah nang intu tu 2 hari mata kada mau guring. Nyata dah ngini pasangannya. Nah, jar. Tepang dah. Nah, habang mata. Itu tu sapaket biasanya. Nang kaya itu tu bila inya sibuk lawan judi. Kena bila mauk inya bawanya mabok. Muntal nang itu ta. Ada jua nang manyaurangan panyakitnya, ya bibinian rajin, mabok ka bibinian haja. Mun mabok nang anu kada bisa, cuma lali ka bibinian, duit ni satumat habis ka bibinian pang bukahnya. Angkot nah hanyar ne habis 3-4 juta, lah isuk ganti pulang, angkot pulang habis 3-4 juta, 10 hari 30 juta habisan. Cuma tu 10 hari pang hanyar habis. Mun slot tadi samalaman 30 juta habis. Han. Sama aja pang pada mauk jua. Kira-kira ibu-ibu tahakun laki gila judi kah gila bibinian kah? Dakon ai ja ibu-ibu kaduanya, bungulan guru ai ja mamilih. Kira-kira nang paling nyaman ditambai nang mana kira-kira? Nang gila judi kah gila bibinian kah? Nang nyaman ditambai kira-kira nang mana? Ha? Suara ibu-ibu mana neh? Tanyaman manambai nang mabuk judi kah mabuk bibinian kah? Mabuk bibinian. Nah, tanyaman saikit manambai jar. Jadi lakian ai ngaran tanyaman saikit ditambai itu. Ya Allah. Saraba santuk ai, inya penyakit masyarakat sudah. Ada nang komplit ketiga-tiganya rajin. Tadapat lalakian nang kaya itu tuh. Iya mabuk, iya judi, iya bibinian, langkap banar. Nah, bini ini batimuas banyu mata hari-hari. Kuitan wan mintuha kaitu jua, takuliling mintaakan banyu ampat tajau kumpulannya dada ampih jua. Komplit penyakitnya. Sudah kalo lah ulun lajari lah sumalam tatambanya lah manambai penyakit masyarakat nih. Nang judi kah, nang mabuk kah, nang kabibinian kah, atau biniannya kah nang lalih handak kalalakian tarus. Sama jua, binian wahini gin bisa jua gila wan lalakian. Wani maungkusi wan lakiannya, wan saking gilanya. Mabok judi, mabok nang bujuran mabok, minuman keras, zina, selingkuh, wani wan kuitan, wani lawan bini, wani lawan laki, kada sing sumbahyangan, sabarataan itu bisa ditambai. Dengan cara apa? Nah, ada satu kitab yang membahaskan tentang tatambanya itu. Ambil bajunya, jar ulun rajin lah. Ingat kada pian itu? Ambil baju yang pernah inya pakai. Baju yang pernah inya pakai. Biar sakali inya makai, asal suah inya makai. Ambil bajunya. Mbah itu tulisi di baju tadi ayat Quran surah Al-Maidah ayat 1. Surah Al-Maidah ayat 1. Tulisannya tuh kayak nah. Ya, anu, imbah ditulis lo di baju, tulisi ayatnya tuh, tulisi di baju. Nah, ayat surah Al-Maidah ayat 1, tulis di bajunya. Tuntung menulis, baca ayatnya. Tuntung dah kita nulis di bajunya, lipat ai bajunya. Kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghaira muhillis saidi wa antum hurum. Innallaha yaf'alu ma yurid. Baca ayat itu sudah, hanyar baca doanya. Allahumma bihaqqi hadhil ayati umhuz zina waz zaigha wal maisira wa syurbal khamri wa jami'al ma'asi min qalbi Utuh Kalambuai bin Utuh Ganal, fa innaka fa'alul lima yurid. Selesai. Tutup bajunya tadi sudah lah. Cari kuburan. Cari kuburan. Mun kawa kuburan itu kuburan nang paling tuha. Mun kawa kuburannya kadada lagi ahli warisnya. Kuburan bahari nang kada tahirani lagi. Dijiarahi urang kada lagi, ahli warisnya dada lagi. Mun kawa di situ kita manguburakan. Cari kuburan itu, tabuk kuburan tadi. Samuat baju. Bulun aja bajunya dibulun. Nah, dilipat-lipat, dibulun halus-halus. Tabuk. Permisi pang manabuk tu wan nang di kuburan, hadiahi Fatihah kah? Mun kada permisi kaluku pang. Busiah nah aja pusutnya di belakang kaitu. Ujung malacong kada jadi nang napa-napa. Nah, buat eh anu, apa ngarannya, tabuk eh. Tuntung nabuk, baju tadi dibuat situ. Truk buat tutupi. Mbah kita tutupi, baca doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Kama mata sahibul qabri yamutu zina waz zaighu wal maisiru wa syurbul khamri wa jami'ul ma'asi min qalbi Utuh Kalambuai bin Utuh Ganal. Fatihah. Baca ai Fatihah, niatakan gasan mahadiahi tadi. Hakikat hati nah, waktu mangubur tuh. Apa panyakitnya? Nang dikubur ni napa panyakitnya? Oh, kabibinian berarti zina. Oh, judi. Oh, mabuk. Napa sambat aja. Sebagaimana nang dikubur ni mati, mati jua zinanya. Mati jua mabuknya. Mati jua judinya. Nah, sebagaimana nang dikubur ni mati, mati jua ta. Mamatii kalakuannya. Insya Allah, nang digawi nang kaya kaitu suatu saat akan dirubah Tuhan, insya Allah. Harapan secepatnya akan berubah. Nah, inya dimatii dah judi. Jadi, handak judi kada lagi, handak mabuk kada lagi, handak kabibinian kada lagi. Jadi ada nang datang wan ulun neh. Napa jar ulun panyakitnya? Babini tarus guru ai jar. Nah, jar ulun kaya ini. Hadang. Babini tarus ni lain panyakit jar ulun ini. Kada kawa jar ulun, ulun mamatii ini kada kawa. Padahal kan zina ni lain ni ne. Ini babini tarus ni ne. Lain, lain nintu. Jadi guru, lalaki nang pambinian tu kada kawa ditambahi lah. Kayaknya kada kawa pang. Mun kada sampai inya habis modal jar. Urang dasar katurunan payu kaya apa? Juduhnya masih banyak, nya mun habis juduhnya tu mati ai kena. Nah, itu tu ampih ai inya mun habis juduhnya. Tapi kawa haja kalu guru diikhtiari, nah artinya manahan-nahanakan supaya jangan babini lagi. Bisa haja, tapi ngaran garis jodoh tu di tangan Tuhan kalo. Mun dasar lalakian tu takdirnya babini 11, nang wahini hanyar lima, berarti anam lagi. Tu kada kawa dikarasi. Pian mangarasi aku ni guru ai sudah jadi bini nang kadua jar. Kada handak lagi aku lakiku ni babini lagi. Kada kawa. Inya jatahnya 11, kayapa? Mun kada tuntung 11 tu kada habis catatan takdir inya. Tapi kan kita sekadar berusaha membari banyu, apa, membari macam-macam, mararanggangakan haja toh. Artinya guru ai, mun ibarat nang lawan ulun, ulun kada sanggup lagi pang, artinya di madu ulun sudah nang nomor dua, kada sanggup lagi ulun nang nomor tiga. Mungkin bisa jadi pian kadada lagi, hanyar laki pian babini pulang, bisa jua. Pokoknya bila kada 11 kada ampih. Nah, kaitu nya dasar tulisannya napa. Makanya lalakian ai jangan behiri wan urang bini banyak tu. Dasar garis tangan inya kaitu kayapa. Biar inya bapatak di hutan, binian manyarah manuntii. Dasar bacaannya babini banyak. Mun dasar bacaannya bini saikung, batuhuk handak babini banyak, ya kada kawa tarus. Mulai handak saikung, bung, katahuan bini, bubar. Mulai ja handak pina bawani, katahuan mintuha, bubar pulang. Inya dasar bacaannya kadada. Kada kawa dikarasi. Jadi itu murni ngarannya pemberian Allah Ta'ala nang intu tu. Jangan tapi dihirii. Jam berapa dah? Sedikit lagi lah. Nah, jadi jar sidin tadi, bila tangan ni main dadu, haram. Nang manguncang kalawan nang masang sama aja jua, haram hukumnya. Nini kias lagi nang lain lah, dadu ni kan artinya bejudi. Kias saja nang lain, slot kah, napa lagi tuh, buntut. Tahu lah buntut? Togel, togel. Nah, arisan Hongkong. Nah, aja marumus, papak buku. Nah, rumus. Berapa empat angkanya keluar malam ini nih, jar. Nah, tu rame tu zaman-zaman nang buntut dahulu. Tahu wahini ada kah lagi ya? Ada ya sakoleh. Sesembunyian. Nya nang wahini tu rame slot, jenis-jenis kaya itu tah. Banyak banar nang nimbak buntut bahari tu. 10.000 kana ampat angkanya, oma, bakukut bajuta-juta, heh. Sampai nang kakanakan umpat jua nimbak buntut bahari. Kemudian yang ke-11, memainkan alat-alat musik yang diharamkan seperti seruling dan gitar. Nang kajian terdahulu sudah ulun bahas lah, ngarannya alat musik itu khilaf ulama. Ada nang memadahkan haram, ada jua nang memadahkan kada haram. Nah, kemudian kita lihat kaina efek dari musik atau irama itu menimbulkan ke arah mana. Bila ke arah nang haram, berarti musiknya jadi haram tak? Bila menimbulkan ke arah nang haram, jadinya jadi haram. Misalnya gara-gara musik itu dimainakan, lalu bawaannya hanyut, besemangat handak mabuk, besemangat handak bezina, besemangat handak napa ngarannya, dugem. Nah, itu tuh musiknya berarti haram jadinya. Tapi mun misalnya kada mengarah ke situ, nah ada aja khilaf ulama tah, hanya khilaf tadi. Nah, menyala ada lampu. Berarti kadap tuh ari dah. Makanya menyala, ampih dah siang ngarannya. Nah, itu dosa-dosa di tangan. Jadi banyaklah dosa-dosa di tangan tuh banyak. Nah, kita bahas sampai 13 itu gin dulu lah. Jadi memainkan alat musik yang diharamkan gitu. Gin situ aja dulu. Parak magrib dah. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Insya Allah kita sambung pada kajian yang akan datang. Rasanya bulan dudi ini libur sako. Yalah, diliburakan lah. Adalah infonya. Kalau kada khilaf, berarti tanggal berapa? Awal September. Ha? 6 September. Kayaknya awal 6 September itu ulun masih di Tembilahan posisi. Berarti untuk pengajian bulan September diliburakan haja. Minta rela ulun lah. Sabulan itu libur, habis itu Oktober turunan kembali di awal bulan jua tanggalnya. Tu posisi ulun di Kuala Tungkal itu. Awal September tu ulun rehlah maulidnya Kuala Tungkal sampai Tembilahan di Sumatera. Berangkatnya di akhir Agustus, insya Allah. Nah, itulah minta rela. Nang handak umpat silahkan. Bayar saurang. Mau pang maharap aku. Malah lain ha. Ayo guru aja mampian nulakakannya. Wah, aduh. Larang tiket pesawat haja 3 juta ke sana. Saya tulak 3 juta, bulik 3 juta, 6 juta dah. Han, itu tah, munnya handak umpat artinya. Bepikir ai saurang. Nah, jah hinggan situlah, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita ilmu manfaat, rahmat nang banyak, Allah berikan kita panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat, anak cucu kita salihin salihat, sabarataan salamat dunia, salamat akhirat. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.